Иалаҳкааз ахҭысқәа рацәоуп, иҳамоуп ҳазлацәажәаша. Бзиара шәымаз, аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Симар Гәымԥҳа. Аполитика, ашәарҭадара, аекономика, агәабзиара, аналитика, аиҿцәажәарақәа, аспорттәи, акультуратә жәабжьқәа иҳарзааҭгылоит аинтерес зҵоу, азҿлымҳара змоу атемақәа. Ҳапрограммаҿы амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы. Ихыркәшоуп аурыс бильиард азы Аԥсны ачемпионат. Гәдоуҭа араион анхацәа рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра иазырхо азҵаарақәа дырзааҭгылеит уи анапхгаҩы Асҭамыр Аргәын аиҿцәажәараҟны. Аԥсуа ҭҵаарадырразы ацәыӡ ду, хәажәкыра 21 рзы иԥсҭазаара далҵит Владимир Занҭариа. Азанааҭдырра аизырҳара, жәларбжьаратәи аканал RT аҿы Аԥснытәи амедиа ахаҭарнакцәа ирбаз, ираҳаз, ироуз аԥышәа ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ҳҭыжьымҭаҿы, шәҳазҿлымҳаз. Аҩныҵҟатәи аекономикатә зҵаарақәеи арҿиаразы ахырхарҭақәа разԥхьагәаҭареи азҿлымҳара рыман ари амчыбжь азы. Ишәыдаагало ахҳәааҿы иалаҳкааз ажәабжь хадақәа. Адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит ари амчыбжь азы. Уи азырхоуп абжьыҭараан асиақәа рҿагхақәа реиҵатәра, алхратә процесс еилыхха амҩаԥгара. Алхратә ценз ашьҭыхразы азакәан аԥсахрақәа алагаларазы актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсахрақәа алагалахар, Аԥсны ахадарахьы акандидат 45 шықәса ихыҵуазароуп, адепутатрахь 33 шықәса. Иара убасгьы анаҩстәи аиҭакра ҟалар алшоит, уаанӡа 65 шықәса ирхыԥаз акандидат депутатхар ҟалаӡомызт, аха аиҭакрақәа аларгалар, ари амаҵзура аҭыԥ ааникылар ауеит 65 шықәса ирхысызгьы. Апарламент актәи аԥхьарала ишьақәнархоит акоммуналтә маҵзурақәа ршәараан 50 процент агырхара азин змоу Аԥснатәыла ауаа ркатегориақәа. Азакәан апроект инақәыршәаны арахь иаҵанакуеит ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа, ашкол қәранӡатәи ашкол зеиԥшҵаратә усбарҭақәа рырҵаҩцәа, зылшаратә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа, зхала иҟоу атәанчаҩцәа, аҳәынҭқарратә медусҳәарҭақәа рҟны аиҵбыратәи абжьаратәи медицинатә усзуҩцәа. Акоммуналтә еиҿкаарақәа рхарџьқәа рхарҭәаара мҩаԥгахоит абиуџьет ԥара азоужьрақәа рыла аиҳабыра иалыркааз аԥҟарала. Археологцәа аԥшаарақәа ахьымҩаԥырго Аҟәа амшын аԥшаҳәа иаҭааит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәбеи адепутатцәеи. Урҭ дырԥыланы аусурақәа рцашьа рзеиҭеиҳәеит археолог Алик Габелиа. Актәи аԥшьбатәи ашәышықәсақәа ирыҵаркуа артефакт ҿыцқәа ахьаарԥшу аҭоурыхтә ҭынха азҵаара шьҭыхын уи аԥхьа адепутатцәа имҩаԥыргаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын Аҟәа ақалақь ахадареи археологцәеи аҭоурыхҭҵааҩцәеи. Уаҟа иҟаҵан ажәалагалақәагьы. Иҳәатәуп ари азҵаара аӡбаразы афинанстә цхыраара шаҭаху. Адепутатцәа гәыԥҩык ирҳәеит ралхратә ҭыԥқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы иазоужьу аԥара ари апроект ацхыраарахь ашьҭра ишазхиоу. Урыстәылатәи Афедерациа аминистрцәа реилазаара ақәшаҳаҭхеит Санкт-Петербурги Аԥсни аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵара. Адокумент иалнаршоит ахәаахәҭра економикатәи, аҭҵаарадырра техникатәи, асоциал-гуманитартәи ахырхарҭақәа рыла аимадарақәа рыбжьаҵара. Хәажәкыра 19 рзы аиҳабыратә сааҭ иазкыз аилатәара мҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Уи далахәын аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб. Аилатәараҟны ирзааҭгылеит аекономика иадҳәалоу азҵаарақәа, ҳтәыла ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәра, ҷыдала аҭыԥантәи аалыҵқәеи аҳәаа иахыганы иҭаргалои еиԥырхагамхо аҟаҵара, ҳнаплакыҩцәа ацхыраара рыҭара уҳәа излацәажәоз рацәан. Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ ареконструкциа азуразы аусурақәа хацыркуп. Актәи аетап азы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥысуеит. Аԥхын аԥсшьаратә сезон ашыкьымҭазы уахыки ҽнаки аҳәаа аҩ-ганк рыла 12 000 рҿынӡа атранспорти 70 000-ҩык рҿынӡа ауааԥсыреи ахысуеит. Убас иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәаа иахысит 12 000-ҩык ауааԥсыреи 2 миллионки 700 000 машьынеи. Ареконструкциа ашьҭахь агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ аусура атранспорт аганахьала жәынтәы еиҳахоит, ауааԥсыра ҩынтәи бжаки рыла. Аԥсны аҳазалхратә еилакаҿы шықәсыктәи русура аихшьаала ҟарҵеит хәажәкыра 20 рзы. Аусбарҭа ахантәаҩы Оҭар Хьециа иажәақәа рыла, 100 процентк инахыҳәҳәо ашәарақәа абиуџьет иаланагалеит. Планла иарбан 4 миллиардки 501 миллион мааҭ аԥара, иаланагалеит 36 миллион мааҭ иреиҳаны. Аҳәаа иахырго атауарқәа рхыԥхьаӡара иаҳнарбоит Урыстәыла Аԥсны ахәаахәҭра-економикатә партниор хада шакәу. Иҳаҩсыз ашықәс зегьы аилак аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа амаининг фермақәа рыԥшааразы аусурақәа мҩаԥыргон. Анаркотикатә маҭәашьарқәеи егьырҭ изакәанымкәа ҳреспублика аекономикатә шәарҭадара иаԥырхагоу ауснагӡатәқәеи рыԥырҟәҟәаара иазку аусурақәа еиҿкаан. Иазгәаҭатәуп 2025 шықәсазы аҳазалхыҩцәа русура даҽа хырхарҭак шацлаз, Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаартра инадҳәаланы. Аԥыза-министр Владимир Делба иазгәеиҭеит аҳазалхратә еилакы 2025 шықәсазы иазықәгылаз адҵақәа шынанагӡаз. Хәажәкыра 18 рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аҭоурых-археологиатә конференциа. Хышықәса иалагӡаны ари аконференциа зхы алазырхәхьоу ашкол хәыҷқәа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Дара еиуеиԥшым атемақәа алхны аҭҵаарақәа рымҩаԥгара рҽазыршәон, рырҵаҩцәеи дареи еицхырааны аматериалқәа еизыргон. Аконференциа аиҿкаара рыбзоуроуп Аԥсны аҵара аминистрреи Россотрудничество ахаҭарнакреи. Ихыркәшоуп аурыс бильиард азы Аԥсны ачемпионат. Ҳтәылаҟны ари аспорттә дисциплина абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Абильиард азы афедерациа анапхгаҩцәа иазгәарҭоит уи аиҭарҿиара амҩа ишаныло, аҿар рыбжьара аларҵәара еиҳа-еиҳа ишаиуа. Аицлабра рхы аладырхәит 30-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Зегьы иреиҵбыз ихыҵуан 14 шықәса, иреиҳабыз 71. Адица Саӷариаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит ачемпионат алҵшәақәа. Аԥсны абильиардтә спорт хкы азы афедерациа еиҿкаан 2010 шықәса рзы. Уи напхгара азиуан Зураб Адлеиба. Уи аамҭазы ари адисциплинаҿы еицлабоз аспортсменцәа еиуеиԥшым Аԥсни уи анҭыҵи атурнирқәеи ачемпионатқәеи рыҟны рхы рыладырхәуан. Иахьа ари афедерациа напхгара азиуеит Адгәыр Қәҭарба. Мы проводили на протяжении долгого времени соревнования, чемпионаты Абхазии. Затем у нас была возможность выступить на Кубке мира в Крыму, в Судаке, это в 2012 году. Затем мы попытались поучаствовать на чемпионате мира, но там у нас не получилось поучаствовать, потому что, ну, на фоне политических ситуаций мы как непризнанная республика, ну, это тоже у нас всё впереди, мы работаем над этим, нам нужно налаживать связи. Аамҭак азы еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны абильиардтә спорт хкы аҿиара амамкәа иҟан. 2012 шықәса раахыс сынтәа ари раԥхьатәи чемпионатуп. Аицлабрақәа еиҿкаан аҳҭнықалақь Аҟәа. Уи рхы аладырхәит 30-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Сегодня мы провели первый чемпионат Абхазии спустя длительное время, и у нас будет отбор на поездку на Кубок Кремля. Это международный турнир, и мы будем представлять Абхазию. То есть планы большие, перспективы хорошие. Нам оказал Госкомитет по делам молодёжи и спорту большую поддержку. Ааигәа зусура хацзыркыз афедерациа зҽадзыԥхьало аҿар рхыԥхьаӡара маҷӡам ҳәа азгәеиҭеит Адгәыр Қәҭарба. Уи иажәақәа рыла, ари аспорт хкахьы аныҟәара иалагарц рылшоит 10 шықәса зхыҵуа инадыркны агәаҳәара змоу зегьы. Мы сегодня воспитываем маленькое поколение детей. У нас уже ходят дети, тренируются. Значит, затем были паузы, бильярдные закрылись в городе Сухум. Спустя длительное время в городе Гагра открылась бильярдная. Ребята создали ассоциацию бильярдного спорта Абхазии, возобновили деятельность, люди начали ходить в бильярд играть. Затем здесь, в Сухуми, вот в бильярдном клубе «Тайм», создали приятную атмосферу, начали тренировать детей. Я сам лично начал уже тренировать детей. Ачемпионат иалахәыз аспортсменцәа зегьы аӡәк еиԥш иазгәарҭеит абильиард иаамсҭашәо спорт хкны ишыԥхьаӡо. Аицлабрақәа мҩаԥысуан пату еиқәҵарыла, еихаҵгыларыла. Ари аҩыза аиндаҭлараҿы ихадароуп ачҳара аарԥшра. Иара убасгьы ари аспорттә дисциплина ауаҩы игәабзиара аиӷьтәра алзыршо акы акәны ишыҟоу рҳәеит уи иалахәыз аспортсменцәа. С древних веков играли в него. Самая аристократия, знать. Очень развивает спортивные показатели у человека, когда человек мало двигается в обычной жизни. В бильярде он может ходить вокруг стола часами, тренируя свой опорно-двигательный аппарат. Для здоровья колоссальный очень плюс, потому что плюс ещё тренируется зрение, постоянно смена на дальние картинки и ближние картинки очень положительно влияет на зрение. Чемпионат прошёл в очень дружеской атмосфере, все друзья, все, мы здесь всех друг друга знаем. Очень интересная развязка событий, неожиданные моменты бывали, когда неожиданные ребята показывали хороший результат, обыгрывали уже достаточно грамотных игроков. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ачемпионат амҩаԥгаразы ишыҟоу ауадаҩрақәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәмарразы аҭыԥ азымхара азҵаара. Минусы, то, что помещение, оно маленькое, а всё остальное — это одни только плюсы. Бильярд — это такой вид спорта, это игра джентльменов, где все мы общаемся, заводим новых друзей. Игра очень такая интеллектуальная. Абилиард спорт хкы азы ԥшьымш рыҩнуҵаҟа имҩаԥысуаз ачемпионат аҟны аҳамҭатә фонд 160 000 мааҭ аԥара арбан. Аицлабра аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ аанызкылаз аспортсмен ииҭахеит 80 000 мааҭ, аҩбатәи аҭыԥ 50, ахԥатәи 30 000. Адица Саӷариаԥҳа, Џьамбул Чхьапелиа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Гәдоуҭа Аԥсны иреиҳау араионқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Уахь иаҵанакуеит 20 қыҭа. Урҭ рыҿиара, ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра ахыдҵақәа ирхадараны иаликаауеит араион ахада Асҭамыр Аргәын. Иара официалла дшьақәырӷәӷәан жәабранмза 26 рзы, аамҭа кьаҿк иалагӡаны асоциал-економикатә рбагақәа реизырҳаразы аусмҩаԥгатәқәа инапы рылеикит. Иҟаҵои, гәҭакыс ирымои аиҿцәажәараҟны. Шәара Гәдоуҭа шәиит, шәааӡеит, ара ҩныҵҟала ижәдыруеит иҟоу апроблемақәа зегьы. Ари аҩыза аҭакԥхықәра аншәыдырҵа, уаанӡатәи шәгәы иҭаз аусқәа шәрыцәхьаҵуама? Ииашаны иазгәашәҭеит, ақалақь иқәынхо уаҩык иаҳасабала, нас, апроблемақәа издыруан. Аха аҭакԥхықәра ансыдла, урҭ апроблемақәа иаҳа ишырацәоу еилкааны агәра згеит. Аӡбара ишԥаҭаху, иҟаҵатәу уи азыҳәан иаҳа иҵауланы иҭысҵаауеит, ажәлар срацәажәоит, нас уи аамышьҭахь аихшьаала ҟаҵаны, нас аӡбашьа амҩа лаҳхратәы убас ҳазхәыцуеит. Иарбан проблемақәа иахьа ихымԥадатәны, иӡбатәны шәа шәҿаԥхьа иқәгылоу? Иаҳа иалкааны ҳраион аҟны уи апроблема ыҟоуп ҳәагьы иузыҳәаӡом, уи апроблемақәа иахьабалак араионқәа рҟны еиԥшуп. Уи раԥхьа иргыланы агәамсам ақәгара, аҳаиуан ақалақь алцара, нас аӡымҩа нгагатә цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара, алашара, амҩақәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа рацәоуп. Излауала маҷ-маҷ убарҭ ариашара ҳалагоит. Ахадара аҩныҵҟа нас ус аԥсахрақәа ҳәа акыр шәгәы иҭоума? Аус зцышәуа акоманда ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Маҷ-маҷ аиҭаркқәа ҟалоит, нас уигьы иаразнакы иузыӡбӡом, избанзар иҭуҵаароуп апрофессионалтә азнеишьа, сколлегацәа издыруазароуп аиҭакрақәа ирҭаху, ишырҭаху, убарҭ ҳаилацәажәаны, уи аамышьҭахьоуп схазыҳәан ақәҵара инсыдыскыло. Шәара шәахтә маҵзураҿы акыр шықәса аус жәуан, уи шәԥышәа араҟа шәхы иашәырхәома, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа уи аганахьала? Ашәахтә маҵзураҟны исоуз аԥышәа напхгаҩык иаҳасабала араҟагьы схы иасырхәоит. Ҳара хықәкыс иҳамоу асоциалтә ҭагылазаашьа ажәлар рзыҳәан, аиӷьтәра азыҳәан иаҭаху аекономика ашьҭыхроуп. Хырхарҭақәас иҟои? Раԥхьа иргыланы ашәахтә алхра азыҳәаны аус адуларатәуп, иара ишахәҭоу еиԥш. Уи аамышьҭахь иҟоу аӡы ахә ашәара, алашара ахә ашәара, егьа уи аамышьҭахь ихадоуп ҳәа исԥхьаӡо анаплак ҿыц аартра. Уи азыҳәангьы, нас, аинвестор дауԥхьар азыҳәаны иҟаҵатәуп аҭагылазаашьа иманшәалахаратәы. Уи адагьы, нас, азҵаарақәа рацәоуп, ишыжәдыруа еиԥш, ари 2026-тәи шықәса Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа ирылеиҳәеит ақыҭа иашықәсуп ҳәа. Убри инамаданы иҟоуп апрограммақәа ақыҭанхамҩа знапы алаку рыцхыраара азыҳәан, уа аиҭаҳатә рырҭоит, амаругақәа рырҭоит, егьи убарҭ зегьы аус ауа иалагар, аекономикатә ҭагылазаашьагьы иацлоит. Аекономикатә ҭагылазаашьа анацла, аҳәынҭқаррагьы аҟәрышь аиуеит, аулафахәы ацҳҵаратә алшара ҳауеит, егьи ибжьара иҟоу апроблемақәа маҷ-маҷ аӡбара азыҳәан аҭагылазаашьа иаҳа иманшәалахоит. Ақыҭақәа рахь сымҩахыҵра азыҳәан макьана аҭагылазаашьа смоуӡацт, ара аҩныҵҟа иҟоу апроблемақәа ҭысҵаауеит, иаҳа иааиуа амчыбжь азыҳәаны сгәы иҭоуп шьҭа ақыҭақәа срылаларатәы. Избанзар, уи иаҳа иалкааны иазгәаҭатәуп, ақыҭа ашьҭыхра ҳаԥхьаҟа дҵаны иҳамоуп. Уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, аԥсуара ақьабз, ҳатрадициақәа аиқәырхара азыҳәан ақыҭа шьҭаҳхроуп. Уа ихабалак еиԥш апроблемақәа рацәоуп, амҩа, аӡы, ишысҳәаз еиԥш, ахырхарҭақәа рацәоуп ацхыраара ахьырҭаху. Иахьа ақыҭаҟны имаҷуп ауаҩы ихы зланыҟәиго аусқәа. Убраҟа ҳазхәыцроуп ҳазегьы, напык ҿыц аартума, даҽаџьара, даҽа уск аҟны ацхыраара ахьырҭо анхаҩы ҳаивагыларатәы аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Абар, иааигәахоит акурорттә сезон, ишԥазыҟаҵо ақалақь, иааидкыланы араион? Ишазгәаҭоу еиԥш, еснагь есышықәса акурорттә сезон аамҭа азыҳәан акомиссиа шьақәыргылоуп. Араҟа аҟәшақәа зегьы иалахәуп, ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵо ашьаҿақәа ҳарылацәажәоит. Хымԥада, раԥхьа иргыланы ацқьара аҭахуп, ахаҿсахьа аԥсахра рзыҳәан ақалақь аҩныҵҟа ацқьарадагьы, нас, аргыларақәа иҟоу ишәтәуп, ахылаԥшра рҭахуп, аиаҵәара игылоу урыцхраароуп, ну, иҟоуп аусқәа рацәаӡаны. Абраҟагьы изгәасҭарц сҭахуп, уажәы аинтернет ҳхы иархәаны аӡыргара инарҭбааны иарбатәуп асасцәа ҳадаҳкылара азыҳәа. Араион напхгаҩыс шәарҭеижьҭеи уамак ҵуам, ари аамҭа иалагӡаны иарбану зегь раԥхьа ишәыӡбаз азҵаара? Ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны иҟасҵаз макьана имаҷуп. Сара схаҭазы макьана иҭысҵаауеит апроблемақәа, ажәлар сырԥылоит, срацәажәоит, ргәаанагара еилыскаауеит, макьаназы уиоуп иҟоу. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа аӡбашьа абарҭ аиԥыларақәа рыҟны ҳарылацәажәоит. Ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ажәлар сзыцәажәо ргәыӷрақәа ҳракуп. Убарҭ ргәыӷрақәа сара исзынагӡар, убриоуп зегь раԥхьа иргылоу. Аамҭа иаҳнарбап ҳус алҵшәа зеиԥшрахо. Гәахәарас иҟоу аҿар аиҭакрақәа рҭахуп. Ақалақь аҩныҵҟоума, иара араион ахьынӡанаӡааӡо иҟоуп, ацхыраара абри аус аҟны шәҳадгыл ҳәа иааиуа имаҷӡам. Убарҭ зегьы еидкыланы ҳҳәоу еибыҭаны, иаҳа иалкаау хырхарҭак ылаҳхратәы убас ҳаилацәажәоит. Ҳаԥхьаҟа ишьҭақәо аусқәа маҷӡам, ишыжәдыруа еиԥш, аҟәара аԥшаҳәа, амҩа аныҟәарҭа еиҿызкааз ақалақь иаланхо аҿар роуп. Убас рҳәоу еибыҭаны дара инициатива аадырԥшуеит, ҳара иаҳуалу убраҟа ҳрыдгыларатәы алшара ҳаур, ҳагәҭкқәа наҳагӡоит. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан ақалақь Гәдоуҭеи Урыстәылатәи ақалақьқәеи аимадара рыбжьоуп. Аицхыраара, аиқәшаҳаҭраҟны убра иарбоуп. Иаҳҳәап, уажәы иалагоит аусмҩаԥгатәқәа аԥшаҳәаҟны, амшын азааигәара, Самаратәи ақалақь. Уигьы ацхыраароуп, ҳақалақь арԥшӡара азыҳәан иус бзианы иаарԥшуп. Егьибжьара иҵегьы ҳазыԥшуп, иаараны иҟоуп асасцәа, иҳадаҳкылоит, нас ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа ҳрылацәажәоит, усҟан иҵегь иаартны, нас ҳгәы иҭаҳкыз ааҳарԥшратәы адырра шәаҳҭоит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳаиҿцәажәаразы. Зажәа ҟәышыз, зыхшыҩ ҵарыз, дҳаԥхеит апоет ду, апублицист, алитератураҭҵааҩ, аиҭагаҩ, акритик, ажурналист, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, академик Владимир Занҭариа. Игәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит 73 шықәса дшырҭагылаз. Макьана иҟаиҵашаз, ирҿиашаз рацәан. Аҵыхәтәантәи ацәаҳәақәа данрылгаз 81 шықәса ихыҵуан Гиоте. Сара уанӡа сабаҟоу аха, Гиоте дабаҟоу, са сабаҟоу аха, 70 рзыҳәан убыс агәаҳәара сымоуп, уажә романк зҩит, иҵегь даҽакы зҩындаз ҳәа, сызхаан рацәоуп, избаз рацәоуп, ажәеинраалақәагь зҩуеит. Нас сыгәы иахәо иара интернет аҿы, ажурналқәа рнаҩсангьы интернет аҿы жәеинраалақәак анҭасҵалак, рыбжьы ақәдыргоит ҳауаажәлар аԥсышәала иҭасҵақәо, убри сгәы иахәоит. Апрозахь исыхәо салагеит ацықәра хәыҷык. Пушкингьы иҳәахьан, года к суровой прозе клонят ҳәа. Ус адыруеит ақәра. Апроза агәы иалымсааит, аха ажәеинраалақәа иара азыҳәан исызкажьуам сара. Владимир Занҭариа авторс дрыман хыԥхьаӡара рацәала аҭҵаарадырратә усумҭақәеи апоетикатә еизгақәеи. Аԥсуа литературеи акультуреи рҿы илагала акыр ирацәоуп. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аҳәынҭқарратә маҵзура аҭыԥ ҳаракқәа ааникылон: акультура аминистр, аԥыза-министр, атәыла ахада иабжьгаҩ. Иарбан ҭыԥзаалак иааникылоз, иҟыбаҩ, ирҿиаратә гәацԥыҳәара зегь ззырхаз акы акәын, жәлар рымаҵ аура. Владимир Константин-иԥа анышә дамардоит хәажәкыра 24 рзы. Уи аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. РТ аҩныҵҟала Аԥснытәи амедиа ахаҭарнакцәа алшара ҳаман Жәларбжьаратәи Урыстәылатәи аканал аҟны ажәабжьқәа шыҟарҵо абара. Адунеи зегьы аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирызкуп рҭыжьымҭақәа. Ес-сааҭ иҭыҵуеит акыр абызшәақәа рыла. Ахәаԥшцәа ирымоу 100 миллионҩык иреиҳауп иахьатәи аамҭазы, уи ахыԥхьаӡара ацлара иаҿуп. Ҩымш имҩаԥысуаз астажировка иаҳнаҭаз анаҩс ҳусура аҟны ҳхы иаҳархәаша рацәоуп. Мызкы аԥхьа РТ имҩаԥнагаз амедиашкол аҟны зхы аазырԥшыз хҩык алахәылацәа ҳзы рканал аҿы русура шышьақәгылоу ҳдырбарц ааԥхьара ҳарҭеит. Уи схы иархәаны Отелло иҭысхыз акадрқәа ирылхны анҵамҭа сырхиеит. РТ ашәхымс санаахыҵуаз сгәы иаанагон еилауаҭыруа ркамерақәа рыманы ибжьоуп ҳәа. Избаз еиҳа имариан, убри аан еиҳа иуадаҩын. Ара ажәабжьқәа аус рыдулара мацара акәӡам, урҭ рхатә ԥҟарақәа рыла инхоит, зегь реиҳа ихадоуп аццакра. Ажәабжьқәа ргәеисырҭа newsroom ҳәа изышьҭоу ауада. 10-ҩыла ауаа амониторқәа иахьрыдтәалоу цәажәабжьгьы уаҳаӡом. Дасу инапы злаку аус наигӡоит. Аредактор хадеи уи ицхырааҩцәеи аҭыжьымҭа ҿыц азырхиара иаҿуп. Ишиашоу ицо аефир ала ес-сааҭ иҭыҵуеит. Аҭакԥхықәра ду рыдуп. Иарбан жәабжьу ишьҭтәу, уи ашьақәгылашьа уҳәа изызхәыцтәу рацәоуп аамҭак иаҿгьы иалагӡаны. Сара хаҭала алшара соуит ажәабжьқәа рыԥхьара. Еицырдыруа амҩаԥгаҩцәа рыстудиа аамҭала сара исырҭеит. Исымоу аԥышәа дсырбартә еиԥш аҭагылазаашьа схы иасырхәеит хымԥада. Без радарной техники дорогостоящее ракетное оборудование фактически становится бесполезным. Одна батарея для ХААД обходится американским налогоплательщикам более чем в 1,5 миллиарда долларов. Ас еиԥш ихатәроу ажурналистцәа рабжьгарақәа акыр иаԥсоуп. Егор Пискунов, иара убас арратә корреспондент, амҩаԥгаҩ Марина Косарева иаҳзаадыртит русура амаӡақәа, ирԥыло ауадаҩрақәеи урҭ ишыриааиуеи ртәы ҳзеиҭарҳәеит. Ари еицырдыруа амҩаԥгаҩ Рори Суше. Гәаартыла даҳԥылеит Аԥснынтә инеиз амедиа ахаҭарнакцәа. Аефир алагара 5 минуҭк агын, аха сахьӡеит азҵаара иҭара. Hello, my name is Rory Suchet. I'm a presenter at RT International, and all I know is Abkhazia. Это очень красиво. Природа там как вау! No, I've never been to Abkhazia, but I really want to go. Can I please have an invitation? Mwah. Okay. Бзиара жәбааит, можете сказать на абхазском? Бзиара жәбааит. Бзиара жәбааит. Ажәабжьқәа рыстудиа уаҵашьыцыртә иҟоуп. Исҳәо зызку бзианы еилыркаауеит ажурналистцәа. Акамерақәа, асуфлиорқәа, иара рхиашьа, алашара уҳәа, аефир алҵшәа бзиа афакторқәа ирхадароуп. Иара убас амонтаж ҟаҵарҭақәа, абжьҭаҩырҭақәа русура аиҿкаашьа, ашьақәгылашьа, ирҿаҳҵааша акыр ирацәоуп. Ещё одна наша студия. Сейчас давайте сделаем. Пишутся у нас здесь, не пишутся, а точнее выходят в эфир у нас немцы на немецком языке, то есть прямой эфир идёт отсюда. Здесь раньше ещё писалась пилорама. Астажировка иахысуан иара убасгьы Аԥснынтәи ҩыџьа аблогерцәа, Вартан Мумџьани Арманд Авакимиани. Урҭ хазы аконтент аҟаҵашьа акәамаҵамақәа рзеиҭарҳәеит, аблог аҭыхраҿы рхы иадырхәаша абжьгарақәа рырҭеит. Дара иаразнак русура иаладырҵәеит ироуз адырра ҿыцқәа, иҟалап ари зегьы уаанӡагьы ирдыруазҭгьы, аха даҽакала иахәаԥшит. 900 миллион иреиҳаны адунеи зегьы аҿы RT иахәаԥшуеит, акыр абызшәақәа рыла иҭыҵуеит ажәабжьқәа. Ҳара аџьамтәи, испаниатәи, жәларбжьаратәи аредакциақәа ҳарҭааит. Зегьы иҟарҵо акоуп, аха досу рхатә ҷыдарақәа рымоуп. Ахәаԥшҩы дзеиԥшроу еиԥш аматериалқәа аздырхиоит. У нас есть испанцы, тоже с вещанием 24 на 7, арабская редакция с вещанием 24 на 7. Да, у нас есть французы и немецкая редакция, есть сербский канал открыли. Вот левый нижний угол как раз это вот сербские наши коллеги. Есть у нас, в этом году открылась RT Индия. Сара анҵамҭақәагьы ҟасҵоит, адырраҭарақәагьы мҩаԥызгоит, ара исоуз адыррақәа хымԥада афеида рылысхуеит. Еиҳараӡак аинтерес ду сзаҵан русура аҩныҵҟала ишеиҿкаау, урҭ рԥышәа ҳара ҳҿгьы аларҵәара шалыршаху ҳәа. Иҟаҳҵо акы акәзаргьы, урҭ ирымоу алшарақәа рацлабра акырӡа имариам, насгьы разнеишьақәеи ахәаԥшцәа рҭахрақәеи уҳәа анҵамҭақәа рыҟаҵараҿы ихадараны иҟоуп. Сима Аргәынԥҳа, Москва, RT, ҷыдала амчыбжь азы. Абас ишьақәгылан ари амчыбжь, ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш амҽыша. Ишәа-ишәмыжьлан аихшьаалатә дырраҭара. Абзиараз.